haphangni phan phunugwi eba khe ba BJP IPFT bodolni phan phunugwi sal burum burumno Bishalgarh Jompuijolani bolongni manwi khwnwi khogwi phalwi baniya khlai tongo khoroknwi khoroktham borok. Phiya khe ba siring siring haste haphang, siring siring bolong montri Mebar Kumar Jamatia. Aswk kutukma jora romwi haphangni phan phunugwi baniya khlai tongmani haphang bahai khe sagwi manya, bahai khe sai manya bolong naikolnai montri Mebar Kumar Jamatia, swngmung achaikha lukurokni khugo. Koktwma kutukma jora romwi amo hai kheno khogwi bolongni manwi khwnwi phalwi kwbangma rangni manwi phalwi baniya khlai tongmani khoroknwi khoroktham borok Bishalgarh tei Jompuijola bwkhasteni juda juda thaio. Tini Bishalgarhni Chorilam bolong naikolnai bedekni adong song lakhni sai phano kwbang rangni manwi, kwbangma bophangni machine tei haching phalnaini machine manjakha hinwi koktwma sai mankha. TR01Z1888 malkhung bai o machine rokno twiwi baniya khlaiwi tongo hwnwi koktwma sai mankha. O machine eba khe ba o malkhungno romwi man phano malkhung mothornaino romwi manliya naimathang naikolnairok eba khe ba police. Yagulo Jompuijolani RD blockni juda juda thaio thangwi bo kwbangma rangni manwini bolongni manwi khwnwi romjakha hinwi koktwma sai mankha. Sal burum burumno bolongni manwi khwnwi phalwi baniya khlainai khoroknwi khorokthamno kutukma jora romwi romnani chaitugwi tongmani naimathang naikolnairok. Phiya khe ba tini borokno romwi mankha. Phainai salobo abo hai kheno bolong bolong beraijagwi abo hai khe bolongni manwi khwnwi bai baniya khlainairokno romna bagwi chaitoknai hinwi koktwma thumnairokno sakha Susanto Das. Bishalgarhni simi Buddha Debbarmani koktwma, Chumui TV. পরে চরিলাম রেঞ্জ অফিসে, তারপর আমরা মুভমেন্ট করি গোলাঘাটি বাজার সংলগ্ন ব্রিজ এরিয়াতে, যেখানে একটা কমপ্লেন ছিল আগে থেকে যে একটি স্যান্ড মাইনিং ইলিগেলভাবে তোলা হচ্ছে এবং ওইখানে যাওয়ার পর দেখতে পাই আমরা স্যান্ড মাইনিংটা অ্যাকচুয়ালি ইলিগেলভাবে করা হয়েছিল। সো ওই sand mining illegal যে মেশিনটা ছিল, ওইটাকেও আমরা সিজ করে নিই, বাজেয়াপ্ত করি। তারপর এর মাঝখানে আমাদের কাছে আরেকটা ইনফরমেশন এসেছিল পুলিশ থেকে, যে পুলিশ একটা অপারেশনে গিয়েছিল, ওইখানে একটা তারা চন্দননগর এরিয়াতে একটি সমিল তারা ডিটেকশন করছিল। তারপর আমাদেরকে খবর দেয়, আমরা ওইখানে যাই। যাওয়ার পরে আমরা দেখতে পাই যে ওইখানে অ্যাকচুয়ালি সমিলটা যেটা চলছিল, এটাও হঠাৎ করে